Bismillahirrahmanirrahim. Adedu suveril Kur'ani ve kelimati ve hurufi. Başka herhalde bu. Evet. Yani sayı, sureti Kur'an'ı, kelime Kur'an'ı, harfi Kur'an'ı. Adedu suveril Kur'anil Kerim mi'etun ve erba'u ve erba'a aşerete sureten. Bak, mi'etun o terkip değil. O vav atla olduğu için o merfu'tun olmadan. Evet. Ve erba'a aşerete o mürekkeptir, o meblidir. Tamam. Evet. Sureten zaten erba'a aşeretin temizi mansup ve müfrettir. Evet. Mefhum? Evet. Bir de mesele suret müennes olduğu için erba'a müzekker gelmiştir. Aşere terkipte olduğu için muvaffak gelir. Hmm. Aşere terkipte olmasa o da ters gelir. Hmm. Yani müzekkerle müennes, müennesle müzekker gelir. Evet. Bunları diyorsun zaten. Hmm. Kur'an adedi yani jmari sure Kur'an'ı sedu çardene. Ne var? Evet. Bi icma'i men yu'tedu bihi. Yani bi icma avanek ve ihtibar bu Hmm. Ve verede an İbn Abbas'in, şimdi İbn Abbas hatiye enne adede ayil Kur'an goti adede say yani sayı jmari ayeti Kur'an ay cema ayeti Evet. ay gotiye 6616 he 6616 ayet yani 6616 ve cema'a hurufehu yani vered enne ve cemi'a hurufihi daha uygun aslında cemi yazkiri buna daha uygun. Evet. Yani gotiye tamamı harfi wê jî 32 hez na 323 671. Hmm. Tamam Evet. 326 23 323 hezar و 671 Hmm. Evet. harfi. Ve adde kavmi kelimatil Kur'ani ya kelime Kur'ani kelime ne harf kelime jimartine gotine 77934 Hmm. 77934 Tamam kir? Evet. Yani 77.934 Hmm. kelime. Ve qile gayru dalik vallahu alem. Tabi başka şey hatne gotin. Hinki ye mevzan be. Van van İbn Abbas hatiye mevzan be bes. Vel o ne problem dine. Ne problem dine. Ne var? Evet. Vel ayetu hiyel cümletu min. Tabi ayet şiye perçeki Kur'an'ı. Perçeki Kur'an'ı. Mesela inna a'taynakel kevser ayet ki. Hmm. He? Mesela kul a'udhu bi rabbil felak. Kul ayet ki hesap kinne. Mesela vuru kura ayeti ciyon beli kinne ayet. Hmm. Cümle ki Kur'an'ı. Vel ilmu biha tevkifin. Tabi ev ayet ki belli kinne ya. Zanebuna pe tevkif yani bağlı nasih. Evet. Yani çavaş vahyi hatiye ya Rabbi alemi ya Resulullah o şekilde. La mecal kıyasi fi alana kıyasin ne. ولذلك جبو في قاسي عدوا ألف لام ميم آية. حيث وقت ألف لام قلنا آية كيه. Hmm. وكل ولا في آية يحصل. Çünkü Resulullah bu ayet يحصل. Hmm. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve elif lam mim sad mesela ayet يحصل. Elif lam mim sad. Ve lem ya'udu elif lam mim ra ve elif lam ra. حساب نكرنا. Hmm. Ne var ya? Evet. Ayet hesap nekirne. Mezet gibi ayete dukhna. Ayete dukhra eklemiş girne. Hmm. Ve adu hamim mesela ayeten fi suveriha. Sure Hamim da mesela Hamim ayeteki hesap kirne. Ve Taha ve Yasin wanji. Ve lem yu'du Tasin mesela ve ayete deyn fil Bekare yani mesela ve hesap nekir. Tas demek Tasin bu kütleyi Kur'an kimeyecek falan. Ki bana çekirisi de ki yani ayet ayetten ki bana çekirdi. Yedilme tevkifine tevkifine mana vahiyat yani Resulullah. Hmm. Evet. Ve ayet deyn mesela fil Bekare temtedu ala safhatin kamile. Mezek mesela ayet deyn. Bekare da tam sayfa ki. Hmm. He? Evet. Ve ayet müdhammetanca kelimetun vahidetun. Mezek diye ayetekin, nekre ayetekin müdhammetan. Evet. Yani pırraş. Hmm. Feteemmel, bana da düşünüyor yani temel vana vahiyeye doma domare. Ve yeterattebu ala marifetil ay ve addiha ve fawasiliha ahkamun fıkhiyetun. Tabi kayfayda jetun heye. Terattüb dike yani bağlı dibe ser naskina ayeta و jmara wan و fasli wan hinki ahkam fıkhi. Yani mesela تلفر بسكني معناه داك اشتبه تهريب بلا معناه داك اشتبه نوري. فالإجماع انعقد على أن الصلاة لا تصح بالنسبة مثلا إجماع هي للسر كل مش دي في آيتي نابه بفكر أنا أص آيات كي به Hmm. يعني مرزان آيات شقاي. سور القرآن الكريم سورة القرآن السورة إما من أسأرت أي أفصلت نوري ياج أسأرت يعني بقطان Hmm. أفطرت من السور ها أفطرت يعني مزيده هشت Evet. أسألت يعني أفطرت أفطرت يعني مزيده هشت من السوري وشاش سوري سوري تدي أو هي بين آفري كل بين آفري يعني إيش بين مرفاد مينه. Hmm. He? Evet. Wa ma beqe min şerafina mesela tişê ku firaqê da dibîne avriya dibê avriya wî naxwim. Hı. Avri yani ji ber mayê. Fehmkî? Evet. Keena qital êvaj yani weka mesela sure wextê ji surê be yani weka ê ji ber sure mayê. Wek ê ji ber sure. Keena qital weka perçekî min el-Kur'an el-Kerîm. Çawa mesela avriya merva perçekî ji xwar ê ku merv xwariye. Fehmkî? Evet. Ve qîle min sûril Medîne. Qîle gotiye ne ji surê ye. Ji surê ye. Sur. Hı. Sura şehir. Sur dedî ê ku kuşak ew dike yani ew qel'a dora şehir. Li ihatetiye bi ayatiye. Çünkü sure ihate dike bi ayetê Kur'anê. Ê weka bûjwana bi weka sur. Ve içtima'a ke içtima'il biyuti bi sur. Ne var ya? İhate bi ayetiye ve içtima'a ke içtima'il biyuti bi sur. Çaw mesela ayet top dibin weka topbûna ew beyta mala yani surê. Yani çawa sur mesela beyta Xuda digire, ayet sure jî ayeta Xuda. Fehmtî? Evet. Ve minhu es-siwar. Zaten ji sure siwar ji siwar sure siwar. Bazin heye. Çünkü ew jî dest Xuda digire. Hı. Bazin. Li ihate dî bi saet. Ne var ya? Çünkü ihate dike ew ê bi saetê. Yani bi germ ew berfa bêjin bileklik yani. Evet. He? Ve çi kurmancı bila. Bileklik. Destê Evet. merv yani. Doğru kazanırız. Ve qîle li irtifaiha qîle gotiye ji bo ku bilind e. Gotine meşsur yani sureye, suret sureye çünkü bilind e. Surcî bilind e. Hı. E peki münasebet yana kelamullahi teala. Ne var ya? Çünkü kelamê Xuda bilind e. Ve şak ve suretu el menziletu rafi'a, el menziletu rafi'a. Ve şak ciyê bilind. وقد ثبت جميع أسماء السور بالتوقيف من الأحاديث والآثار الواردة. ثابت تمام ناو سورة بالتوقيف تاب وحيه. ش حديثة وش أثري كوتنا حقي واندا. وقد يكون للسورة اسم واحد جانا سورة نافكي هي والأغلب غالب نافكي. وقد يكون لها اسمان جانا سورة دنافي هنا أو أكثر زيدين دنافا مثلا كالفاتحة مثلا الفاتحة نافي برن لها نيف وعشرون اسما قال 20 20 لها نيف وعشرون اسما جرى بيستو كسور ناف هنا نيف اشتري حتى Onda hoca tevkifiye sana. ها Onda tevkifiye. كتابي توقيفية Hı. آية حديثة ضغطني. منها مثلا فاتحة الكتاب هي أم الكتاب أم القرآن القرآن العظيم السبع المثاني والدوام. Hı. وذلك يدل على شرف ذات كسر شرفوي شرف فاتحي. Evet. فإن كثرة الأسماء دارت عن شرف المسان شكر بنا نافا ذات كسر شرفة إيه بهاتي نافضي. وبراءة مثل تسمى أيضا التوبة مثلا هم ناف ببراءة هم بيجن توبة. إسراء تسمى أيضا بنو إسرائيل هم بن إسراء سبحان الذي أسرى هم زياد بيجن بنو Hı. إسرائيل وهكذا. وينبغي النظر في اختصاص كل سيرة بما سميت به. لازمه مرض أو مذاكر ناخو يعني مرض بيزبكه تخاصبنا هر سورته كي تشي هاتي نافداين كاش بوچه. مثلا كتسمية سورة البقرة بهذا الاسم مثلا نافداين سورة البقرة كي قلنا بقرة لقرينة قصة البقرة المذكورة فيها جبو بقرينة قرينة قصتها حكاية أو شيلك وقت هاتي ذكر كل وعجيب الحكمة فيها وحكمة تبتدي هند شيلك تدي شرجة كنا وبرشكي والمريخ ستم مري بيساقية نوري. Hı. وسمي سورة النساء مثلا بهذا الاسم سورة النساء جد بيجن النساء لما تردد فيها شيء كثير من أحكام النساء شفتها بر بعصر بلاكاية. كما أن بعض السور حملت أسماء ما راد فيها من الأنبياء. چوانکی سورا تو خدا گرتنه نوره ناوی ایک و دواندا ناوی وی پیغمبری هاتیه يهود بس سورة هود بحث هود تلاهي Evet. سورة محمد صلى الله عليه وسلم بحث محمد صلى الله عليه وسلم إبراهيم عليه السلام بحث يونس عليه الصلاة والسلام جبوك بعنا بحث تلاهي مهرن O zaman selam. شيفرا Aksam Kur'an-ı Kerim. زاني بيهم بيلي هيدا بيلي واخر دعوانا Evet. الحمد لله رب العالمين. أجيب شكي بطلي معنا. Evet.